upah upah sekarang kadada lagi akur lebih dulu upahnya. Sewa kada lagi akur lebih dulu. Pakaian banyak sekarang kalau kita masuk ke toko kain melihat kain ini baulah berapa sekian, ulahkan seestel. Hari apa tuh untung? Sabtu, insya Allah untung insya Allah. Datang hari Sabtu selesai, ya kan? Aku sudah waktu dari berapa ini jadi sekian tahu kalau sudah hari Sabtu datang unjuk duit ambil barang apabila datang baaknya apabila ada datang banyak sekarang nang memesan pakaian bunga nang maulahakan pakaian jahil. Ilmu udah diangkat. Sadarlah, hai orang yang menuntut ilmu hari ini. Kalau berdagangan barang, amasnya dibayar kontan, intannya atau batu mata utasnya silahkan berutang. Apalagi yang nyata-nyata berjual amas, jangan kada kontan, harus kontan. Dan apabila berjualan jalan salam, ada contoh, jangan menipu. Sesuai contoh itu jual barang yang dikirim. Inilah padahal contohnya berjual lemari satu set bagus banget. Ditukari contoh jangan, ini contoh aja. Kirim barangnya, bayar sudah. Sekali datang, lain daripada contoh. Man ghasyana falaysa minna. Siapa membunguri atau menipu orang Islam, maka dia udah keluar dari Islam. Banyak sekarang sudah contoh lain daripada barang yang dipesan. Mau kemana duniawi matinya ujar ke kembali. Bagaimana Rasulullah sekarang dikubur melihat umatnya yang kayak ini? Sedihkah Rasulullah? Gembira. Itu aja. Upah sekarang kadada lagi akur lebih dulu upahnya. Sewa kada lagi akur berdahulu. Misalnya aja dari Banjar ke Martapura berapa membuat mobil bakur dulu aku nak ke Martapura berapa ongkosnya sekian, masalah bayarnya terserah kena kalau ini kan, tapi kita sudah tahu tarifnya. Ini baru ada tahu tarifnya pura artinya Martapura babuat sampai ke Martapura sampai inaun sabaraha sekian jam hanya bayar. Selama di motor itu mulai di Banjar dosa terus. Kenapa? Karena supirnya jahil nang babuat bungul. Orang berdahulu bakur tahu dulu. Pakaian banyak sekarang kalau kita masuk ke toko kain melihat kain ini baulah berapa sekian, ulahkan seestel. Hari apa tuh untung? Sabtu, insya Allah untung insya Allah. Datang hari Sabtu selesai, ya kan? Tahu sudah waktu dari berapa ini ya seestel sekian. Tahu kalau harganya sudah. Hari Sabtu datang, unjuk duit ambil barang. Apabila baakatnya apabila kan ada baakat. Banyak sekarang nang memesan pakaian bunga nang maulahakan pakaian jahil. Ilmu udah diangkat, jahil nang menguasai alam.
maka setiap orang yang beribadah memakai pakaian yang harganya 100 dirham, sedirham yang haram, selama dia memakai pakaian itu ibadahnya tidak ada pahala. Apalagi sebukuan haram dengan sebab tidak memakai akad jual belinya. Agama menyuruh sampai hari Sabtu tadi, nah aku tukar pakaian ini sekian, jual sekian, baru sah. Apalagi beberapa kode pakaian, kada akad-akad tahun lalu dijual haram, dimakan ke bini ke anak haram, dibariakan lawan guru, gurunya menerima sama bungulnya. Macam apa? Disampaikan nang kayak ini, disarikinya yang menyampaikan. Rusak sudah, ini banyak rusak sudah. Oleh sebab itu kembalilah, kembali. Kalau dulu guruku melajari jangan limbah burung gonol kawin, limbah bisi modal bacari, jangan, ujar guruku. Kacawali alim hanyar badagang, kacawali alim hanyar kawin. Sebab lamun burungnya gonol kawin, ilmunya kada tahu cara mengurus bini. Bini aja kada kawat urus, apalagi nang halus anak. Gara-gara jahil. Jangan berdagang kalau bisi modal, kecuali alim dulu. Karena apabila kada alim menggunakan modal ini kada bisa halal, pasti jalannya kalingkong. Asal dapat ujungan walaupun haram. Al-ilmu imamul amal wal amal tabi'uhu. Nah, supaya tutupan terbuka, ia semalam dibaca. Mana fa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Harus ada isi waktu kita menyendiri nang diisi tafakkur menyusun nikmat aja atau memikirkan langit itu. Nah nang kehabisannya dasar Tuhan itu kuasa, dasar Tuhan kaya, ya kan? Napa nang maikat pikir kita, nang maikat hati kita, nang maikat nur Muhammad nang ada di kita sehingga tidak aktif lagi, nang maikat sirrullah di dalam diri kita, al-insan sirri, nang maikat akan hakikat insan yang sebenarnya atau hakikat diri yang sebenarnya itu nang paling dekat dengan Allah. Kenapa juga jalan? Nang menjalan itu adalah nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala kaifa yushriku qalbun suwarul aqwani muntabi'atun fi mir'atihi. Hati itu seperti cermin. Apabila orang hendak melihat sesuatu, lihat jadi cermin, iya tak? Lah, ini cermin. Kita hendak melihatin apa? Nah, di cermin. Bulik tumbel lihatin tuh ada, muha ada. Nah, tapi cermin nang lensanya ini bagus. Nang bagus lensanya, ya kan? Baiklah. Kemudian apabila cermin tadi atau lensanya itu tadi ditutup oleh sesuatu yang gelap,
Ya kan? Sesuatu yang gelap menutup ke situ. Misalnya aja tangan dianggap keceramin. Kalau kita berceramin lagi, nampaklah muka kita gara-gara si tangan menutupi ceramin tadi. Walau ceraminnya bagus, tetapi ada yang menutup, maka cahaya ceramin tadi kada bisa keluar. Artinya yang kita hendak kita ketahui itu kada bisa dapat. Pahamlah? Nah itu. Jadi hati seperti ceramin. Apabila kada ada yang menutupi, umah nyamannya, ya kan? Nang nampak di ceramin siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tajalli di dalam hatinya manusia. Itulah perkataan, ada yang mengatakan hadis, ada yang mengatakan hadis bil makna, yaitu al-qalbu baitur rabbi. Nah, itu adalah yang di dalam hadis kursi, ya Musa farrid li baitan askun fihi. Farrid li baitan askun fihi. Qala wa kaifa wa anta rabbul alamin. Qala farrid qalbaka anil aghyar namla'u bil ma'arif wal asrar. Nah, jadi bukan yang sebesar-besar nikmat adalah terbuka hijab. Kalau kita diberi Tuhan terbuka hijab, padahal kita pada mestinya diberi ada ahli wa in kuntu lasjahlan, yang mestinya kita ini kada harapan diberi, sekali diberi terbuka hijab, nangkai maka syukurnya, nangkai maka syukurnya. Luar biasa itu, gembiranya itu luar biasa. Nah, adapun yang menutupi hati itu sehingga kada nampak Allah yang bertajalli. Apabila kada nampak tajalli di sini, kada nampak, lalu orang itu lupa lawan Tuhan. Apabila lupa lawan Tuhan, lalu sama orang kekadapan, kaipat korek, kaipal falas. Orang kakadapan lima hendak berjalan, lima selamat, orang kakadapan kawala berjalan paling-paling, nah setapak dua tapak. Wa idza Allah ma'alaihim qamu. Kalau kau berjalan lalu-lalu bagagak tuh kan, sifatnya orang kegelapan mesti pusang, ya kada? Iya kada? Coba menyelangkup aja mendadak, bahinak nyaman lah. Kada nyaman bahinak, artinya kada nyaman juga berpikir, gara-gara terhiding-ding tadi. Nama melindunginya hati di dalam kitab ini adalah akhwan. Akhwan itu ujar kita, alam mintu aja. Jangan dikatakan alam itu alam dunia. Bahkan alam akhirat pun apabila masih dikatakan alam masih wallah, itu namanya akhwan. Nah, nang masih wallah inilah nang menjadi tutup hati kita itu. Oleh sebab itu disebutkan di sini kaifa yusyriku qalbun. Kaifa di sini menurut ilmu nahu adalah istifham ingkari bimakna kada bisa. Bimakna nafi. Kaifa yusyriku la yusyriku. Kada bisa hati itu terang selama ada suwarul aqwan mumtabi'atun fi mir'atihi. Jadi syubbihal qalbu bil mir'at. Minta bijamil wuduh fi kullil. Ya kan? Lalu si alam semesta ini masih wallah ini adalah nang menutupi hati itu sehingga cahayanya hati tadi kada mengeluarnya. Lalu lawan Tuhan kada ingat lalu sehingga sampai muntung tak la ilaha illallah, ya tak hatinya kada ingat. Apalagi muntungnya bukan luar biasa aja, naginya kada ingat itu kan. La ilaha illallah muntungnya kada ingat juga. Hatinya hati apalagi yang bukan luar biasa, naginya kada ingat kalau karena akhwan ini menutup.
Nah, supaya tutupan terbuka, ia semalam dibaca. Mana fa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Harus ada bisi waktu kita menyendiri nang diisi tafakkur menyusun nikmat aja atau memikirkan langit itu nang kehabisannya dasar Tuhan itu kuasa, dasar Tuhan kaya, ya kan? Tapi nang nyaman benar nikmat nang dipikirkan namun memikirkan langit itu sampai kepada Tuhan kuasa tengah dia sedikit. Dan kepada kita nang awam ini kurang rami, nang rami itu nyaman coban ya nikmat aja nang diususun tuh nikmat aja, tapi rajin kagak mau juga ingganya tahalang lawan bala nyusun nikmat ada karena ingat dan bala. Kadang-kadang asik banget mengatakan bala tuh lo kada syukur lagi ya nya lo dapat nyarihan tuh tadi menyorong juga maremeng malamun kaifa yarhalu ilallah wa huwa muqabbalun bi syahawatih. Kalau batis telah tak ikat tak jarak kawala balaja berjalan laju bisa kapian melihat dari orang belanja buka tapi pakai karung ngarannya belanja karung. Nah, awalah laju ada kawal lamun kesumbalik rancang. Ya, nah bisa latihan melihat orang sekolah tinggi, artinya orang naik miur. Nah, batisnya itu berikat. Nah, ikatan ini kan sekira jangan gugur. Nah, jadi di sini batisnya ikatan itu tali itu sini kasat kalau tali itu miurnya kasat ya. Lalu naiknya kawalah laju ada kawa adinya. Nah, ya kalau laju kurang terjaga. Nang kaya itu juga pikiran kita atau Nur Muhammad nang misra di badan kita atau rahasia Allah yang ada di badan kita atau yang disebut hakikat insan yang sebenar-benarnya diri kalau terikat kada bisa berjalan laju. Kalau nyata jarak lalu jangankan laju bagaimana kawan napa nang maikat pikir kita nang maikat hati kita nang maikat Nur Muhammad yang ada di kita sehingga tidak aktif lagi nang maikat sirrullah di dalam diri kita al-insan sirri nang maikat akan hakikat insan yang sebenarnya atau hakikat diri yang sebenarnya itu nang paling dekat dengan Allah. Kenapa juga jarak? Nang menjarak itu adalah nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Kaifa yarhalu Allah? Kada bisa berangkat menuju Allah selama masih dijarak dengan nafsu amarahnya. Jalannya supaya nafsu amarah itu bisa diatur, ujar nang ahlinya di bidang sini seperti Imam Ghazali, yaitu makan aja kita dikurangi. Dikurangi. Nah, mengurangi makan itu batasnya ujar Imam Ghazali dan yang lain-lainnya jangan sampai akal kita itu terganggu. Itu batasnya. Batasnya. Bermula hakikat daripadanya tariqat yaitu benar menghadap akan Allah. Nah ini benar menghadap Allah. Kalau nang lain dari Allah ini banyak pangrasa itu lain dari Allah. Kadang-kadang kita itu menyatukan Allah dengan pangrasa. Orang yang disembah itu Allah jangan menyembah pangrasa. Rasa-rasanya aja.
si anu datang rasa-rasa buka ipang di luar pas juga ada orangnya pas perasaan manuhanakan parasa hati-hati mana jangan menyekutukan Allah dengan maqam kasyaf jangan menyekutukan Allah dengan ilmu kada sedikit kurang alim menyekutukan Allah dengan ilmu yang ada di otaknya lalu inya mengaku Tuhan kada sedikit kurang pengusaha nang tergelincir menjadi menyekutukan Allah dengan kekayaan limbahnya kaya rasa inya sugih kada sedikit kurang berpangkat nang menyekutukan Allah dengan kekuasaan banyak nang tergelincir di sini maka menyekutukan Allah di hati ini tidak ada ampunnya, tidak ada maaf dari Allah. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Allah pada mengampuni dosa-dosa syirik. Perhatikanlah ya orang-orang nang alim, jangan merasa diri alim. Hai orang-orang nang sugih, jangan merasa disingkiri. Hai orang yang berpangkat, jangan merasa berkuasa, karena semua itu menyekutukan Allah. Na'udzubillah min dzalik. Semoga orang-orang sugih daripada kaum muslimin dan semoga orang berpangkat daripada kaum muslimin walau halus pangkatnya, semoga orang yang berpengetahuan dari orang Islam dibersihkan Allah daripada sifat musyrik ini. Karena kalau sudah bertaburan masalah musyrik ini di mana-mana, di golongan ulama ada musyriknya banyak, di golongan pegawai banyak musyriknya, di golongan pengusaha banyak musyriknya, maka negara kita ini tambah bala aja. Tidak ada stop bala, tambah banyak bala. Karena dosa yang menyebabkan bala itu nang kada ada ampunannya dari Allah, yaitu menyekutukan Allah.